igama lami ngingumathemba ngokacekisa ngingumgcini ngiphaya eGreyspan ukuhlala buya kube ngosezantsi unobangela oba ngibe lapha ngililungu lalomzi wabaveleli ngibe lilungu njani apha kuqala sibe lapha singumbutho wamagcina sisebenza ngalomzi wabaveleli zange sakholiseka nguwo kangangoba uyasikholisa singumbutho ngiguqukile ngenxa yeso sandla sihle ndazawujoyina ngoku ngisisiko ndajoyinela manindlela anhlasolile umngcwabo wokugqibela esivela kuwo wona ndibona uba unochatha kwimingcwabo oqhele ukuyenza lombutho wamagcina sisanda ukungcwaba umvuyo vaqa njengoba besingcwaba yena sisebenza ngalomzi yaba ndim nonyana abaya kuye phaa esibhedlele eswelekele phaa sakonela eyaphaya isevisi sabiza lo mzi mawuzomthatha umgcine apha sokwazi ufumana ithuba lamalungiselo akhe asola ngani ibe ntle intsebenziswano kakhulu ebantwini esibafumeneyo siguqukile sezapha kwafumaniseka uba umoya wakhe mawuzowulandwa ndim ndingumntakwabo ndizile apha futhi sizawungcwaba ke ngoku le mini sawungcwaba ndifike ekuseni apha ndihamba nempela unyana xa ndifika apha kwathiwa tata linda apha ndake ndalinda apha phandle nonyana salinda nomfowabo ekugqibeleni kwathiwa tata nguwe lo uzowulanda umoya wakhe nguwe lo uzawurhuqa iconvoy zaphuma iingqwelo zange zafola phaa ndabe ndimapha nonyana uthe sakugqiba sapaka ngapha sihamba nge-odibomvu lomfowabo sarhuqa ezi moto zangena zathi xa siphumayo siphume nekhamera apho ndaqala ndabhideka ndathi hayibo ingathi ikumkani lesiphihlala namhlanje yenyuka le khamera yaphaa phezulu ndathi hayibo yintoni le kodwa ikhamera ndathi ilungile kodwa hambani tata sayirhuqa iphume nathi apha sizimoto ezintandathu sithi le convoy izimoto ezine ibe le veni yekhamera imhlophe yona yaphambili yazoba ile yakunyana sefikile naye ngoku ipoliseni lomkhulwana sarhuqa iye ihamba apha phezu kwekule khamera naxa sifike etrasi nke ndiyijonge ihamba njani ingathi ihamba ngomoya nditsho ukuthi toti sade sokufika ekhaya isikhokele ipha phezulu enye into kudala ndiyibukele isevisi isenzeka kodwa yaba nochatha silungiselelwe kakhulu nasentendeni ikhawusha i-red carpet ininzi into ibiyenzelwe thina pha ngulo mzi wabaveleli